Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 9 tarík August 2017 buidbaror hóbor. Mui Ruwa Azmi, Arkan Press Network Newsottú hóboror surki. Busidongor elakat Indung Sarangot Ruáingga ókkolor fuain suain tulíbolla ar maiyafuain cádi dibolla zorurot óiye de ítararé pabonti lagai der NVC kador. Busidongor Lama saidottú asé de Señoijja farar Kinse Kengor BGB ókkole Ruáingga ókkolore óiya noiya bahana di beca beci thiañ foicá gunári lor ar zulum gorer. Mongdur uttore Londungor Kinse Kengor muúntu aza goredde Ruáingga ókkolottu beca beci thiañ foicá gunári lor ar maradóra gorer. Mongdu Busidongottu hodún Ruáingga ókkol kanuni hókumotor ordar loi hój goittó zaibólla aikkáp zadde héçe Angumattu Mogor fuainde rasta bolok gorí wafes gorí diyé. Mongdur uttore Mongdoma farare BGB adde militariye cápa mari Ruáingga ókkolore beca beci zai zulum gorí maradóra goijjé. Busidongor Tombazar rottú Badana Uzur Noiya farar ekzon Ruáinggar zoriya Ruáingga ókkol beca beci perecanot asé. Arkan Press Network Newsottú hóboror tafsil. Busidongor elakat kessú Ruáingga fara ókkolor mazé ehón hókumote bahana banai zetarattu fuain suain Indung Sarangot tula forer ar maiyafuain biya cádi diya forer, hín kanun mutabek ofisot zaiyóre goittó saádde woktot hítarare NVC kador mojbur banar. Yián ekkán hámica gorí aiyédde Bormar gormene Ruáingga ókkolor uore honó mojburot baijjé de óile bola zuri zobordosti NVC kad dóra diyaré baár decótta banaibar kucíc ehón foijjonto gormene cúri nodede híyan jari asé. Busidongor Lama saidottú asé de Fumalir elaka Señoijja farar mazé ekkán BGB sekeng asé, ziyánottu foittó din Ruáingga fara ókkolor mazé BGB ókkol aiyóre óiya noiya Ruáingga ókkolore dómok lagai thiañ foicá gunári lo, yá baade but loiyaré aza goredde Ruáingga ókkolore beca beci saik gorí héttu yó gunári lo, yá baade farar mazé honó duandarar mazé ítarattú zorurot lagede cisore mage. Zodi sódor ókkole thiañ foicá maigge de óile toré iín bisibálla ejazot hone diyé héng hoiyaré dómki diyaré thiañ foicá nodi lizat asé. Ehón hás gorí hé sekengottú Ruáingga ókkolore dinot foijjonto faradari dibolla Ruáingga fara ókkolor mazé hámica ordar diyat táke, ziyánottu ham horos goréde Ruáingga ókkolore. Ham horos gorí Ruáingga ókkolore uáicca rakíbar monsuba de híyan Ruáingga ókkole elakattú zanar. Mongdur uttore Londungor Fulor Gurar BGB sekengottú rastattú aza goredde Ruáingga ókkolore hámica dóri dóri thiañ foicá gunári lo. Ehón zetará motorsaikel loi kiri mare de asé, ítara zodi biyarimma loiyaré motorsaikelottu biyarimma lami nofaré de híyanolla zodi solaiyaré giyé de óile dóriyaré maradóra goré, híya baade thiañ foicá gunári lo. Giyé de 5 tarikor mazé yó beca beci Ruáingga ókkolore acanokot asorottot kanun híba banaiyaré aza goredde Ruáingga ókkolore beca beci maradóra goijjé. Yá baade beca beci Ruáingga ókkolottu thiañ foicá yó gunári loiyé. Héndilla foittó din monzokka tarattú zetunot mone hoó hétunot kanun uggúa banai édduror mazé kanuni Ruáingga ókkolore zulum goré. Hás gorí hítarattú mone hoiyé de óile zulum goríbar monca óiye de óile hédduror mazé kanun uggúa banai Ruáingga ókkolor uore héddurot híbare target banai zulumor cíkar banai zulum gorát asé de. Mondu Busidongottú hodún Ruáingga ókkol kanuni hój goittó zaibálla Anguma rasta bái aikkáp zadde édduror mazé Angumar mazé beca beci Mogor fuain ókkol dol óiyaré cót cót rastaré bolok goríyaré zetará garí loiyaré kanuni Mokka Córif hój goittó zaibálla bóli zar, hítararé Mogor fuainde rasta bolok gorí wafes gorí diyé, ziín beca beci musibotor hálot accíl. Yá baade aijja ítara wafes nizor nizor farar mazé wafes foóñsi faijjé. Yá baade ehón Arkanor mazé Bormar gormene Mog ókkolore endilla gorí pawar di raikké, ziyán gormene goríbar monsuba banaiyé yíanoré Mogor hátor mazé beci dhoóñr pawar loiyaré gosái diyé. Héndilla Rasidong elakar mazé giyé de háilla yó kadde thuwar ókkol miliyaré uggúa mitin goijjé, ze mitinor mazé honikké Ruáingga ókkol loiyaré besa kina gorédde óile, taallukat rakédde óile, óile cúrur sáñza 5 lak thiañ zoribana, yá baade dusra baror mazé tuniyala diyar sáñza dibo de híyan thuwar torfóttu zanai diyé. Ziyánolla ehón hás gorí Mongdu Busidongot Rasidongor elakar mazé hókumote banai raikké de ettorfiya fosón añthála Mog ókkol, ziínoré ehón pawar di Ruáingga ókkolore 24 gónta zulum adde perecan goríbar monsuba banai diyé de híanoré beca beci tezir sáñte Ruáingga ókkolor sáñte gorí aiyér. Mongdur uttore Mongdoma farat giyói de hailla 50 zonor uore militari adde BGB ókkol farat mazé goliyaré Ruáingga ókkolor góror mazé cáfa maijjé, zeçé honó kosuri sára ek górottu tinnúa maiyafua, ar ek górottu uggúa Ruáingga, zibár nam Oli Ahmod, hítararé dóriyaré nigilgói, laasottu háñzun nái óiye de woktór mazé hítararé eri diyé. Yá baade farar mazé cáfa maredde woktót muúntu zaré faiyé taré beca-beci zai zulúm goijjé, maradóra goijjé. Endilla foittó din Ruáingga fara ókkolóre gíri gíriyaré farar bútore góli, ziín Ruáingga ókkolór mal doulot asé, híin loi zagói, yá baade maradóra goré, yá baade mouka faiyé de óile hoózon dóri nizai, target banaiyaré hókumote banai raikké de monsubar cíkar banai Bormar midiya ókkolóttu duniyar muúntu pec goré, endilla din bodin gorát asé. Busidongor Tombazaror oro saidottú asé de Badana Uzur Nuafarar ekzon Ruáingga zibáye Arkanor Ruáingga ókkolór uore ya nofsi ya nofsir hálot banai félai de woktót nizor mofadoré hásil goríbolla buliyaré kessú hókumotor hañsé zaiyaré óiya noiya report ókkol de. Ziyánor zoriya masum Ruáingga ókkolóttu beca-beci zulúmor cíkar bana foré. Yíanolla farar aam mozlum Ruáingga ókkolé wofadarir sáñte ekkán húciyari diyé ze manúiccár nam Cómcu, bafor nam Nobi Husen, Badana Uzur Nuafarar. Hás gorí húciyarir hóbor yían nizor elakattú masum Ruáingga ókkolé wofadarir sáñte pec goijjé dé. Aziyar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.